Evet arkadaşlar, Beko 7 kiloluk bir çamaşır makinemiz var. Çamaşır makinemizin sıkmada çok ses yapıyor. Makinemiz plastik kazan. Evet arkadaşlar, bilyeler dağılmış.
Evet arkadaşlar, makinemizi tamiratını yaptık. Ek yerlerden artık su kaçırmıyor. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemiz 1000 devir dönüyor şu anda.